But I won't hesitate no more, no more. I cannot wait. I'm yours. Your to yours. English melodies. Zarówno your, jak i yours nawiązują do posiadania. Jednak your jest przymiotnikiem dzierżawczym, dlatego musi stać on przed rzeczownikiem. Natomiast yours jest już zaimkiem dzierżawczym i może stać samo. Tak naprawdę on stoi w miejscu rzeczownika. Dlatego możemy zapytać, is this your car? Czy to jest twój samochód? Albo is this car yours? Czy ten samochód jest twój? W polsku mamy twój, twój, ale w angielsku jest your, yours. Możemy też powiedzieć I'm your man, jestem twoim mężczyzną. Albo tak jak Jason raz zaśpiewał, I'm yours. A jutro będziemy kontynuować ten sam temat.